Kami ibu kakak cuma nanti parambahan dua orang itu anaknya pengawal malah kenyang-kenyang asik memindahkan batu. Terpantau 1 eksa. Di sana juga terpantau 1. Memindahkan batu-batu besar untuk membentuk sungai lagi. Komatsu PC 200. Membersihkan rumah yang kena lahar dingin yang dibawa oleh banyak pandang.
tanda semua nih. Kayu besar yang terbawa oleh arus banjir bandang, lahar dingin Gunung Merapi.